Actually abo hwnkhe Gojopara o ang light balloon phalna thangtani bo ano mane khoroksa chwla, ang to bono siniya do. Hwnkhe ulo khoj khobor nai to ang bini mung rok mankha. Hwnkhe bo siniya borok phaiwi se ani khakla bo pura phan khe tangwi ano dagarwi rohorkha, ang bike gana o pura kwlai rikha dam khe. Hwnkhe aphuru kwlaiwi ang to caesar, ani chwraini caesar khaima, mani delivery khaimani, aboni bagwi pura ani caesar ni bagwi bohok aswk khe saka, ang onek kosto o tongo tabuk. Hwnkhe pura ang pant kanjakni bagwi se ang langti chengti wngya do, rignai rok kanjak hwnkhe pura ang langti chengti wngkhamu. O chwla bo ano amswk khe khaikha, mane tamo hwnai ang bono sibo siniya, ang bo bai kunu lenden bo kwrwi, abse bo ano om hai khe khaio. Am bagwi ang mane ang naio je o chwla datino romjak thung. Bo romjakna nango, bo legal action najakna nango. O chwlani mung le tamo? O chwlani mung ang inquiry khai khnakha Chondon Debbarma pho. O thaio nono abo hai khe bo? Abo Gojo bazaro. Gojo bazaro. Miya horo da? Miya horo, miya horni chwng 12ta somoyo balloon phalna hwn thango, hwnkhe miya horni 1ta ni simi 2ta ni bisingo o ghotona ghotio. Tangkhe chwngbo aphuru pailaiya ba mobile rok naijakya, exactly time saimanliya ta. Kunu mela rok da wngwi tongo a thai? A jaga o mela wngo, program wng choli tongo, aboni bagwi chwng aro kisa business khaiya hinwi nai chwng thangmani. Ta hwnkhe o sani simi chwng o business khaio do, mane ophuru khe to kisa extra income rok khai narwknani hinwi omo hai khaio ta. Hwnkhe bo hotat khe aro phai ano je omtwi khai hinwi ang to uansukmaya bwle, hwnkhe chwng thangkha ta, ani bwsai bwsa twi no chwng thanglaimani. Je somoyo nini private part o bo dagarwi rikha, a somoyo nwng tangwi kebono sawi nai tangwi buriliya tangwi mane kunu khailiya bono? Ang bono buriliya, kunu khlai riliya, aboni karon wngkha bo khoroksa Tiprasa do. Ang khe chini Tiprasano hamjago, ang kebo Tiprasani thwi phaijak nugwi manya. Mane om hai ani bwkha do. But ani Tiprasa, ani takhuk se, ang bai omtwi khe, mane ani private part no touch khaio. Aboni bagwi ang tini tongmani ang legal action nanani bagwi ang police o ma phaikha. Sirai thana o FIR da khaikha bini mungwi? Ang khaikha bini mungwi, Sirai thana o ang FIR khai rwkha. Ta hwnkhe ang naio do, ang FIR khaiglak khamu. A jaga bini takhuk bukhuk rok tongo, Gojopara o. Ang ulo inquiry khai sai mankha ta. Borok bono kharwi rohorkha. Ang khe sao bono romwi narwkdi, achugwi salainai. Tamoni bagwi nwng ani khaklap tangwi ano aswk phan khe khiklai rwkha. Tamo ba tam problem bumtwi achugwi salaiano. Chwng Tiprasa Tiprasa ba hwnwi ang bono romdi hwnwi simi aron borok sakha ang bono budi hwnwi saya. Ta hwnkhe ani para yangno, orono ang o jagani local se, ang bono mane budi akudi hwnwi bo sai mano. Haiphano ang budi hwnwi saya, nijini Tiprasa ba chwng achugwi kok salaiano, bobo tam mistake wngkha, bobo sakha hwnkhe ang bono maap khaikhamu. But amtwiya bo kharkha. Tei borok sudu kharma simiya, chwng to business khainai borok. Chakri bakri maya ba business khaio, a chini business no bo nosto khainai hwnwi chwngno domki rwo. Ani nok nukhungno nosto khainai hwnwi domki rwo. Am bagwi ang tini Sirai thana o phaio. A chwlani mung Chondon Debbarma. Chondon Debbarma. Buphani mung tamo? Buphani mung hwnkhe original to saimanliya do, bui kebo sana raji kwrwi. Joto inquiry khaimani yagulo saimankha, bini babuni mung Milon Debbarma pho. Abo nickname ta mane para o ringmani ta. Hwnkhe bini para Dainmara o school gana o. Nono je somoi dagri kwlango, a somoio police rok kwrwi da thaio? Police to kwrwi, haiphano TSR khorok bwrwi tongo. Haiphano ang borokno saka, borok bo onek lerwi ang kwlai, ano kebo khosanai kwrwi ang sayung swijwng bachao do. Ani bwskangono o police tei, police bolte TSR rok khorok bwrwi. Borok thotong batong kisim naharwi tong, hwnkhe ang ulo bachai chirikkha ta, "Ei, nwng tangwi amtwi khai ano," hwnwi. Karon ani private part no bo tangwi tongo, mane tangwi dagarwi rw hwnkhe ang ma chiriknai no bwle, ang sak sak katina bagwi tangwi khai ang reason saimanna bagwi. Aphuru se borok phainai, haino mane tam hanai, abo bo borok serious naiya, haino bongni duty khaina nangma ba tongkha ta, hama hai eyom tei haino bachaui tamo wngwi tonglaio. Borok seriously bong duty fulfill khailiya, aboni bagwi ang o Gojoni TSR rok, mane bong duty fulfill khaina bagwi ang onek dukhito. Ang nijini para o se safe kwrwi hwnkhe ang buro thangwi safe tongna ba. Ani takhuk Tiprasa, tabuk o Chondon Debbarma, bo se ani takhuk twtwi se bini bai phano wngkha, ang bachai phano wngkha. Ano bo omo hai khe sexual assault khaio, physically assault khaio hwnkhe ang buro thangwi tongsina bo, ang buro se thang tongsinai. Tabuk PS ni naimwthang bodol rok tamo saka nono? PS ni naimwthang bodol rok to sao borok legally action naharnai hwnwi dati dati no o Chondon Debbarma ni bagwi. Hwnkhe abono ang nasingwi tongo ta borokni result. O Chondon Debbarma nono kuno domki obo hai rok rida rikha? Bo rikha, directly to riya do. Ani para amchaini borok rokno bo sai kalango ta, mane domki ri kalango. Norok Borkathal ka phainai di, Borkathal phai di. Ani bwsai Borkathal business khaio. Business ni bagwi chwng thangna nango, thanglai chuk khai nango, Borkathal bai ani para bisi chaliya. Chwng mane gana no hinwi mano. Hwnkhe bo sao Borkathal phai simi naidi norokno, nongni business nosto khainai hai ere hinwi bo domki rwi kwlango chini takhuk ani sinijak borokno no. Hwnkhe aboni theke no ang khwnakha ta. Nwng tabuk Chandan Debbarma no kunu message rina da muchung? Ang obono message rina muchungo je nwng chaya khaima ba, nwng no phai nakar san paidi. Ang nini salsa phano okra wngkha na do. Nwng kharyaui, nwng Gojopara o miya je incident wng phuru nwng je ang bai o hamya gotna khai phuru, nwng kharyaui ano nakar sidi bai bachwi jesa phano hinwi sakhe, ang nono 100% nakaro, tangkhe nwng ani Tiprasa, nwng ani borok, chwng bloodline kaisa se ang nono nakaro. Tini oro ma phaimani karon no nwng kharo. Hwnkhe nwng sikok tongo, ang bagwi nwng kharo, ang bagwi ang tini case rwo o Chandan Debbarma no. Chandan Debbarma je somoi nono dagaro, a somoi nwng kunu ri hamya rok, bisi ri rok kanjak da? Ang o ri no chumjak, o ri o kunu no hamya da nukjak, no nukjak, kunu bra rok nukya na bole, mane saka amtwi bisingni kok rok ma sao ta, nukjakya. Ang o ri tangwi kanwi phai hinkhe forensic rok test rok da nano hwnwi, tang hinkhe bo ani oro yak hai khe rwkha khakla bo, bini yak mari tongnai jodi forensic test khainai khe manjago, abo bo ang proof rwi mano. Bini fingerprints manjago oro, ang bagwi ang o ri chumui phaio, ang ri khujuk khukliya. Ang nogo thangwi thubo thuliya, chap chaliya, ang sai manliya, tamo wngkha bokhorok um um wngwi ang chong chong khe achugwi aikha. Chandan Debbarma je nono amtwi hai khlainai, bo sitwi je nono omo hai khlai khna, nwng tamo uansuk? Ang abo to saimaya bo sitwi da khai, siya twtwi da khai do. Hai phano bo ang uansugo, bo sitwi tin khaio. Tang hwnkhe bo wngkha ekdom kuchuk kotorma, ang bono hai khe se mana sao. Hwnkhe bo ano oro phano kano phano romwi mano, mane je kunu ni bagwi ta kano phano romwi bo jodi bini intention kaham hwnkhe, bini uansukma kaham hwnkhe, bo khoroksa borok kaham hwnkhe, bo oro phano mane ang jodi bono kun jaga problem khai tongkha, oro phano romwi bono ayang kutul di hinwi mano, hai khe phano, hai khe dagari mano, but bo amtwi khaya. Ani khaklap no simi da nukba bo, oro khaima bwle karon bo kuchuk kotor, ani oro rom mano, khaklap bo mane abo sitwi twino, sitwi twino bo khaio hinwi ang uansugo. A somoi bo chok nwngjak rok da wngna? Abo to ang saimaya nwngjak rok da, wngwi phan mano, wngya phan mano, karon ang to boni gana bo ma thangya, saimaya, bahai bo maya. So ang saimaya ta bo nwngjak da nwngjaya da, ang kaham khe saimaya abo. Tripura hasteo to tabuk salbrumno bwrwi rok safety kwrwi kha. Nwng khoroksa bwrwi wngwi tamo message rwna muchung? Ang khoroksa bwrwi wngwi obono sana muchungo, mane chini bwrwi rokno to ang sao no safe khe tong bai di. Haiphano ang safe khe tong phan sa ang banchiliya do. Ang ani takhukni yago no ang banchiliya, bo ano sexually assault khaikha, tei physically assault khaikha, ang sak dukhu mano, ani bohok sai tongo, ang kosto khe bachaui ne guji khe ang tabuk nono bite rwi tongo. Hwnkhe ang ani takhuk rokno sana muchungo ta, norok nini kwkwi no hamjak khe, nini ma no hamjak khe, omo hai tongmung ta khai bai di please. Ang belai mentally disturb wngkha do. Obono sana muchungo je nini bai, nini thwi, nini Tiprasa no hamjak khe norok Tiprasa, Tiprasa, chwng Tiprasa, Tiprasa, chwng kebo kebo no dukhu ta rwlai bai di please. Ang bwkha bai sao o kok, ang banugwi saya, ang ani sak saka ang o ghotona gotiwi onek ang ani mentally ang disturb wng tongo. Ani bwsa tong khoroksa do, ang kaijak borjak, ang haiphano ani deharno bui tangkhe ke tayu, abo soya bwle, jekunu bwrwi soya, ang bo soya, nwng bo soya. Ang bagwi sana muchung ani takhuk rokno, nini bahanojwkno, nini baino, nini kwkhwino hamjakna rwngdi, chwngno hamjakna rwngdi, nijini bloodline no, nijini jat no, haikhe sokomornani nosto khaina ta naidi, chini borok kwbangmano, kwbangmano buini borok bai to bwtharjagwi, toktharjagwi tongo tongo. Norok sino chwngno hai khe chwng boro thangno bo, chwng boro tongnai, chini safety boro, chwng boro thangnai, boro tongwi nai do, sabai di norokno.